Nokterang arong along BJYM amei kepadopon. Kardom Jilangso ahavar along Hemari Ingti arong along mei kepadopon. Kardom, pini LK News along mengketan ponji neli Thengtom Tokbi. Non birta angton pen arjupon ik tha. Chiti niphai phli arni Hamren constituency keparlo Nokterang pathu aklam along Bharatiya Janata Yuva Morcha mate thek pen BJYM amei kangnipon. Bangso amei along Nokterang Youth Morcha President Waisong Ronghang pen mei jalin si ke-ongdung ariso ejang atum chetongdun. Mei along alhi sarpo aman pen Mohon Rongphar BJYM Hamren Mandal Committee President, Samuel Timung Secretary, Khoyasing Terang, Mongve Pator pen danglok penang an manpeng kedo atum chetongdun. Alhi sarpo Mohon Rongphar pen non kevangji MAC kilik along sitame un an pen kacherap kachetodun pen akhai Mongol Sing Timung aphan puthot kapahaidunji aphan thanpon. Hamren pen Birson Ronghang, News Report, Lutim News, Karbi Anglong. Aphan jersey pun-i pulo. Lake tema local committee ansi, president jame ansi, jengkai ansa, arem along. Jone tender mal, ye lo je, itu. Mang kan sama ko bang ta. Amatsi vanglo amat chetonglo neli ta pulo je, ladak ke nang disturb ri kamati. Athe nelitum ke, ladak Nokterang ke, kelongle ason dolang, nesi nelitum ke ladak keklem akam dolang, pusi la neli pulo. Lasi lason athak si non nephan kevangji a-election along MAC tame ilitum a-EM Mongol Sing Timung aphan. Ilitum labangso election along. Inna pen kedang lo abang ke komat ne kerem a-party atum ke ta ke angbong nangchejok abang ke vangvek ko. Labangso kevang along abang ke je amuka mane bang ajirpo mane ajirpi asonsi bang ke bang kapathe beti bang. Lasi nangli neli nangchoningri bang nanglitum aphan lason lo je. Nanglitum nangsi pudun hai pulote nelitum aphan information ma nangpinot. Nelitum nangpupidun po ba itum pudun rapet la. Labang akenangsot. Athe itum election ahut jongsi vote kipi kerem party jongsi itum ber dun tam lo pulote itum ningkan ko chonghong tha. Lake itum riso ejang ba inut kechokche ajoine pensi itum ipi epo atum ehem ihum atum ke non son pine kachiro nangchevang long pulote longdunde bang. La Patumi Klordung Jilangso along kedo Hemari Ingti arong arat havar amei kepadopon akok ke. Kopi apotsi non ko-an ta Hemari Ingti arong arat kedo kechirthip kavedetlo. Labangso amei along mei kacharipon akhai SGB Babu Sing Tokbi ahin pensi mei chariponlo. Jongsi labangso alongle hem kachekim kedo thirthipthe pulote inglong arit sai kachotiki aphan sita longle pekpon thekthe pusi havar arat atum ningjepon rinti. Lapen kedernai sita Phaikuni achiklo niphai ingkoi ra pho along anke hem chekimlap nangpo pusi havar arat atum ningjepon rinti. Lapen hapu Jilangso BJP Secretary Bidya Sing Rongpi ahin penta ilitum dak kedo arat anke bidi suri chethan chimumponbom lonang. Lapen ilitum Klordung Jilangso arlong kedo an arat ke methang hem isi lo pule chehokpon lonang. Jongsi labangso amei alamthe arjuje ning chebibe lapen hem chekim ke pulote longle abang ke methang sai chotikvek alongle sita arat pen ke pepon thekthelo lapen inglong arit sita sai choklem longlelo pusi havar arat arong asar lapen don phokep ra nerkep ahemtun arat atum ningjepon rinti. Lapen pini labangso amei along nangkachetongdun Jilangso arong asar Babu Teron, Hemsing Bey, Kania Kro, Hemari Ingti, Long Hanse, Gandhiram Timung, Dhonsing Terang, Biren Teron lapen Hemari Bey, bidisar atum chetongdun. News report, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Government dobom asong ya po pason lo, lasi ilitum ladak erong along pen ilitum secretary Bidya Sing Rongpi akehai lapen ladak nangchetongdun ilitum rong asar Gandhi Timung akehai lapen ilitum ladak Kra along ilitum meitu Teron Sangho akehai. Lapen ladak kadokave korte lapen ingjir itum kachetong arat atum. Lasi neli pen lam kethan pajirmi damji pu abang ke neli ta la-an thek explain ta ave. Lasi isi ta neli kethan alam kechokche adim an nanglitum neliphan nangpakeng ponpo. Lasi don marli atum, itum ladak Jilangso along nelitum kejut pen kecheng ilitum dora pen neli kachini ateng rang pen nelitum kevang. Ingti arong. Lapen ke ako boha. Adim bang. Non ilitum Longri Phenang abikhoi ilitum department pen chepajokji pu. So Longri Phenang abikhoi kachingvai chingsai, krung chingsai amei kepadopon amei purkai lapen ke sorkari gaonbura akhei, pen ke secretary akhei, pen ke bari gaonbura. Neli pen ke la-an kalam neli thek-ui kali, tame neliphan mention den ma, neli ta the ni ve ta, neli ta neli nangkokpo. Kardom ade. Ahok lo ilitum dak Phonglokte mate Sangpathar, Recho Hidi, Uttar Phonglokte mate Klodong, Jilangso. Ilitum ke ahok pudamlote ilitum ke keduk arat. Keduk arat ilitum department pen ilitum kachepajokji, kosonsi ilitum kachepajokji. Laso aron abang ke ilitum matha pame si klem nangji. Lake bang department alongle lake. Ko-an one department along kachedandun. Inutvet ajak group sorkari gaonbura lang-ang kelo hak prang. Keduk arat aphan kosonsi anuttin aphan choi pakpak paitang ma alang ma. Bang mesen lo. Hala ta kevang dak kali, dak kali ho pu pen bang hala ang pensi vang. Pen itum Phonglokte asor ta lamding pen. Pen ke ho lamding pen lo, bola Lobongpha pen lo, Samkhor pen lo, itum anta pensi. Kedam nangchetong tong, lang pen. Pen ke na kevang prang ahok le itum. Phonglokte asor si vang prang lo. Pen ke lang-ang abang ke aphi si vang. Lasi 1980 son si la lang atum kevang. Le, 1980 itum abang ke kali jam itu 50 son mate. Oh, 50 ke. Lasi itum paphrang ulang. Sitame paphrang u sitame ahok lo halaso ahut ilitum ta kethekthe kerere koson mandetlo. Sitame halaso ahut itum Phonglokte asor ta chan ui dala. Chan ui. Chan ui dala. Lasi halaso ke akimi hoi hoi aisi la. Lamasi Longri Phelang abang ke la Sodar Kro adin. Pini abirta la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.